Eh, aia putiah tak ado minum ado. Iyo. Tokok kuduk sajo ko. Yang kalah. Yang kalah baru ambiak aia putiah. Lah tacakiak, Bang, Mak. Ambiak aia putiah dulu. Ah, malah bikin tu, Cil, ya? Wah. Oh. Ah. Tigo, duo, satu. Merayakan telah kembalinya Toco. Toco udah kembali, guys. Korban erupsi. Nasi goreng mana, Jo? Tinjau laut. Sitinjau Laut. Sam nggak datang, Bon? Sam. Lu siap apa jadi relawan? Rawat jalan. Relawan. Relawan. Oh, relawan. Rawat jalan gitu, Bang. Ya. Ya, banyak nasi, ya. Apa? Banyak, ah. Ada kutu mah. Oh, ada dah. Iyo, tak ada. Diskriminasi. Kok abang sekarang ada, Bang Ipan tak ada dah? Gua ada. Oh, spesial. Oh. Ya, ada dah. Hah. Oh, bagacar. Di situ kiro kan. Udah jadi kau ganti hati kau, Bon? Udah ganti, Bang, ayam. Hah? Udah ayam aja. Talua sakarek mah, Bang, ko. Mak tahu iyolah. Oh, iya. Ini kalau dadar, Bang. Sekali masak tu ampek je potong, Bang. Kau nak mau tu? Itu teknik marketing. Kau nak mau tu? Kau tigo bagi ampek, kemana kalau tigo bagi ampek. Untung ciek. Tritunggal. Bukan minta kalau sapi tu. Ya, walaupun tadi gua bilang makan sapi tu. Nak sangat, Bang. Padahal dia muda baru ya, Bang. Udah makan, guys? Belum. Nasi kareh. Tu karet ada darah, Bang. Nak putih-putih. Ini agak payah mulai dua sekarang. Nak panek ngunyah nah. Nasi badarai bana. Iyo. Kurang aia. Badan nak daro. Apa? Anak karo. Nak daro. Anak karo. Nak daro. Mula pulai sia. Mula pulai. Oh, makan tu. Oh, nah. Oh, iyo lah, Bang. Yang pecel ayam, Bang. Itu Bang namo dia pihak nak. Om ketua? Carito nah. Pecel ayam carito, guys. Ibu lu. Cuma ya, tinggal ngecek ya. Dapek carito tu. Banyak tu. Perbaikan gizi. Kok kalu ke karpet tu? Aja tu. Gigi dah putih-putih. Ngigigik talua. Samo jo karpet talua. Indak putuih-putuih talua dadar. Ado waktu gua makan tu, ayam gua siapa ngambil? Bang Bon mah. Sawak. Lalu. Lalu ado karpet. Apa sih, lalu ada. Cibon. Tuh, habis. Kanyang-kanyang pi habis yo. Eh, Dodi Mardianto. Kalau makan tu nak jual. Karpet, Bang. Bang. Yang itu. Kan wasabi, Bang. Ini berdua yang gua raguin. Habis dong. Gua di rumah tadi makan mie. Mak Vino beli mie Aceh. Cek Mak Vino, cek Mak Vino. Iyo. Cek Mak Vino apa? Cek alasan Mak Vino. Gua di rumah alasan Koco. Iyo. Gua alasan Mak Vino. Aduh lah, ka diadu je urang. Takuik bana tu cewek tu. Asal kalua, Koco udah sampai di studio. Iyo. Gua di siko, Mak Vino nunggu di rumah. Iyo. Sekarang senjata gue dua. Lu satu. Bon ni siapa nih, Breng? Wah, yang sering nongol. Oh, yang dot ni, ya. Sepupu Toco tuh. Abian, Co. Co, patang di Marapi kan payah makan nasi goreng mah. Kalau nak Bang Japuik entah baa. Lamo rokok gua lua leh. Macam marah dia. Rokok gua mah. Jadi, urang minum kopi di dalam. Hari kini WhatsApp Koco nak, Bang? Yo. Suruh dia nyanyi. Nah, dia nggak pernah nyanyi. Cocok, cocok. Oh, gilo-gilo se, Co. Kan baa suaro terserah. Ya, sembarang salah. Kau putuih-putuih lah tali gitar tu, dengar-dengar suaro Co. Cocok tu mah. Aben, Co. Tambah jauah jodoh kalau nak api nasi. Oh, iyo, dah. Ya, betul. Tadi nak jodoh aja. Oke. Yang nengok video tayang. Ndak serius mah. Ini nonton tadi. Tapi ndak lo nio doh mah. Tapi pulang nio DP tapi mah. Pulang DP. Tapi kecek Co tadi jalan jo abang. Awak makan mega. Ya. Oh, andai kan cewek wan nak stikes. Makan mega. Ya, andai kan cewek wan nak stikes cek Toco kan. Oh, apa dia orang ya? Awak dia pulang DP se lah, Bang, je, agak mantap mode mah je. Itu kecek tadi, Bang. Oke, guys. Alah tahu awak kelemahan masing-masing gini lah. Aku mana ada kelemahan? Hah? Jadi ISTI, Ikatan Suami Takut Istri. Iya, ISTI. Ikatan Suami Takut Istri. ISTI. Kalau Bon? Lai? Papa pergi main, jalan tu cabut. Kalau pakai jilbab, enak, eh? Co, baliak lawan Co. Baliak lawan Co. Ndak bisa, Pak, Co. Langsung, langsung tagak bendera putiah ko. Baliak lawan Co. Belangau aja kita sini. Iya. Kopi lah babuek kan, ha. Itu ndak mungkin. Lawan gaya. Ambiak kopi bang ni, Cok. Bang pasti tibo, Pak, kan itu. Iya, kalau ari lah jam 11 tu nyo ikuik lo ya, awak tu ndak mungkin doh. Oke, guys. Nyentrum, ah. Masa gimana dia nyentrum dia? Itu tak pacik dah, ah. Itu lubang pancas itu, Mak. Oh, iyo, Mak. Iyo, Mak. Alasannyo tadi, Bang. Bang, jampuik wak cek, Bang, cek. Manga tu, co, tu tumben minta jampuik, cek. Wak nonton film horor-horor. Takuik wak pulang beko, cek. Ih, cek, jijik wak baco apo tu. Ah, jawek wak, wak jawek sajo dah. Oke, cek, kan. Awak kawak sambuang balasan carito tu, andeh. Bujang beko, ah. Awak katiko bujang buliah pantang nah takuik awak mah, cek. Bang, kau takabua kau, Bang. Kalau ado antu, ha, Bang karuangan. Lah. Nak, Bang, kalau ado antu, karuangan nak, Bang. Rancak lah binian lah. Takuik ya, Bang? Rancak lah binian lah. Jadi apa kata dia, Bang? Tapi abang tu, ba tu co je, awak takuik jalan pulang surang, Bang. Manga tu siap nonton film horor. Jijik wak dari mana sana jijik wak. Jijik kan. Aku mangai gaya gaya itu gaya kan. Model wartawan. Ndak ado alasan yang lainnyo tu. Eh, apo, Bang? Ndak lah takapik di dalam, kan. Ah, masih enak juga. Aku nonton film horor. Ayolah, nak takapik. Oke, sesuai prediksi. Gadang Sarawak gitu. Gadang Sarawak. Juara satu Bon. Juara dua tidak dikenal. Juara tiga Om Ketua. Juara empat Toco Malik Ahmad. Toco Malik Ahmad. Oke. Thank you. Untuk sanak-sanak sadoalahnyo yang lah nonton video dari awal sampai akhir. Semoga yang nonton diberi kemudahan rezeki dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terus mah, tapi, Co. Urang kalau apo mah, Co. Nabi nasi mah, yo, jodoh yo makin jauah. Tapi, Co, pin yo pulang DP yo mah.